Yo, cek kita. Kursi, pemilih darah untuk kursi, oh. Biasanya itu, lah. Iya, bisa juga. Wah, pesan dapat tuh. Awas, tangan di sana. Pakai ini, Toto. Sola nasang kukua tarapa'pa dolo, tasiumpu' Puang Matua, tamane untarimai iatu diona tamu, tu rampo lan te inan iate umbagi-bagi duka. Jadi lako kutolepa tarapa'pa sattu', lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan ussorongan katuoangki mati' olo la'bi'mi, la'biraka lan te melambi' totemo, o Puang, la kiposara' iate diona sara' lan te inan iate. Doloangkan, o Puang, la'biraka siulu'ki tu lan kalingkan, o Puang, tontongkomi, o Puang, untaranakki. Puang, to Kapenombangki lan suruga, taranakki, o Puang, la umba-umba nanii bu'tunna dio mai pira-pira lembang. Iamoto, o Puang, la lan kalingkanna te sara' iate, o Puang. Tontongkomi, o Puang, ussisolan ammi tontong muitareke mati' olo la'bi'mi. Amin. Manambote kita anak to mate. Ya, oke. Beda, beda. Satu, dua, satu, dua, tiga, satu, satu. Halo, lihat ke sini, Adek. Halo. Kitang tore mekatabe' rokko suleng karara'na angga te mai to kikasiri' datu makalima te mai to kikabangnga' makaraengna. Lako angganna te mai to dipomatua induk to dipobanu karurungan to unnisung massali alang noko' ma'kambuno sane dao te alang ma'paran-paran. Lako taruk bulaanna tongkonan layuk lolos manikna pa'kalandoan to langngan nenne' ditumpu batu eranna dikala' patangki' pelalanna. Dinai meosik tanda masiang, mekutana randang ke tibungka'i dandanan sangka' lan lepongan tondok. Lako torroan ambe' torroan indo'. Sa'buran ma'dika matasak, makalima'na lako te mai to meta'dung kalua'i to mela'lang kambunoi, To ullembanganni te tondok, ullopianni te daenan, anna salipapan tatorroi lako to ma'parenta tungkasanganna. Tabe' ria bulanna makalima'na te mai to sikambi' aluk mello langi', sangka' losson di bintoen. To umpetayanni to sangdunduan pindan, to untaranak to sangirusan gori-gori. Lan mai kombongan sallo'na Puang to kumombong rara'ta sa'buran majelis gereja, tuang pandita, sia lako pira-pira te mai to sitoe tokon lan lu pekalukan. Tabe' makalima'na salu rara salu buku to dipoambe'na, rara makamban to dipoindo'na, buku tang sipeaderan, tanda kairi tanda kanan. Tu pantan tiumba ba'bana lembang, pantan dollok pentutuan lipu sanda kasalle. Tu rampo tu'tun maya-maya tama te rante kalua', tama te tandung kalonaran. Tabe' tingayo boko'ki, siman kanan kairingki, tae' kupasalian narinding, kupaleko'na mananga banua. Silelekomi kipekatabe'i, pantangkomi kipengkamoyai. Kikua kendek batunna kulla', langngan ma'bua kalukunna Puang To Tumampa rara'ta. Dipobia' marorrongan, diposulo ma'lana-lana. Anna tibungka' duka dara' lengko dilila'ki, sola to randan dipudukki. La umbungka' babangan kalua'na inde rante kalua', la umpatikillang inde tandung kalonaran. Lako makalima' te mai to rampo tongkon tu'tun ma'pote dibolong, la umpasakka' batang dikalena, la umpatengka katongkonanna, la umpasombo bunganna kamarintinanna tama te luba'ba dipamasangka', dipasang tinti rante kalua', tandung kalonaran. Kamarintinan katongkonanna nene'na Sesa, inde Panglion Pana', kamarintinan katongkonanna Bapak Ibon jomai Malaysia, kamarintinan katongkonanna Paba Veronica jomai Malaysia, kamarintinan katongkonanna keluarga Ambe' Borong domai Ullin Surakan, kamarintinan katongkonanna Mama Gebril ba'tu Linda jomai Papua ke'de' padang di Surakan Ullin, kamarintinan katongkonanna keluarga Ambe' Laso domai Ullin Surakan. Tabe' indo', tabe' ambe' le, simananga solana. Sangale lo banua rampasi. To ma'padong. Ile palempesan pie matempa mario-rio. Iyo le, nakua kumatindo le, makarorro mi pangletampe te ambe' le, malemo situruleng. Ngentole, selangan bamba nasuru. Gale, langan bamba nasuruga, langan bamba nasuruga, olele. Kusettikumo tondok, kusalongimo pangleo. Kunai male undaka' manarang ummanta-manta paissan. Apa tongku lambi' ba'bana te tondok. Pesulunanna te pangleonne. Koe inde ri tu tondok tongan. Dae namba tu lapparan. Padang mariri litakna ma'kampipi bai. Dolona pande ia to naponene' untandai padang rongko' kalebu batu lapparan napa'bangunni banua napa'marongka-rongkai ilan ditumbu kumuku pessalinanna nene' manganna sangka'. Lako kabarrean allo situndar rokko kabotoan kulla'. Apa tang la malillin mora duka sadang dawata, tang la pi'tuk mora duka langi'-langi' talangan la mekutana londong rekke la meosing pekutintiang kala. Tongkonanna. Apa nalabuan rika dipatumba la diduang diapari. Kutang sipeaderan angga pentutuan lipu sanda kasalle. Belanna natundan sarrona to biung lako biringna langi'. Situndanmi sangdeatanna, siruyangmi sangkapuanganna. Sombomi batu rupanna, tikillami pantarisan makarongan to to popessimbonganna to tangdia. Ungkunanna to kurang lise batengna. Sombo duka batu rupanna, tikillang duka pantarisan makaraengna to ma'tondok mambela tiumba pada disangata Kalimantan tungkasanganna Borneo pa'gantiananna. Kumua inang senga' ia to dake to diannang kada dio mai nene' manganna sangka' inang laen ke to dilean bisara dio mai turan to dolona. To ummamma'i kada nene' to umpetindoi bisara to dolona to kumua ke bendan dialukna rante kalua' ke tunannangi sangka'na tandung kalonaran. La tumete pa'gulinganni, la tibalik lemba komi tama banua nene'mi, tidukun tama rante kalua'. Tang la naposalian rinding to tiumba lao mai padang di Tallu Lembangna. Padang di Basse Kakanna, padang di Ma'kale, padang nalepo pindan nene' mangan tonna diborong-boronganni padang di Tallu Lembangna. Digente'mi Basse Kakanna padang di Ma'kale. Umpoperroro kamanarangan rekke tangkena lamba' tiumba. Dipoambe'na kamanarangan ilan padang di Pangleon allo angina. Dinae mekutana londo rekke meosing pekutin. Digente' Puang Guru to allo angina. Sombo duka batu rupanna, tikilla duka pantarisan makaraengna to tiumba dio mai padang di Malaysia tirai bambu pa'gantiana. Kamban tutun kuali-kuali rara' naperendeng bulawan di te mai buku tang sipeaderan. Digente' to umpomasse-masse sipalio lisunna pala' umpopanda-panda salitena. Iamo nanai mendemme' tambora langi' to anu-anu. Ia tondok turunanna ilan padang. Sombo duka batu rupanna, tikilla duka pantarisan makaraengna to dilea-lea bisara dio mai turan to dolona. To pada to kuta dio sok sendana lalong. Pantang kada dipomate dio mitannara toi bombang rokko tanga tu upegau. Iamo nanai bendan barani Sultan Hasanuddin allo angina. Kumua inang senga' ia pangloloanna pande inang laen pantaranakna manarang. Dilolloan anna paissan ditendeng anna manarang. Anna urungi pole natontong unningarang kada nene' umpetindoi bisara to dolona to kumua la tontongki' lalangngan siendekan lalangngan siangkaran. Ke bendanni alukna rante kalua' ke tunannangi sangka'na tandung kalonaran. Digente' lalangngan umpobasse-basse sirengnge'. Konan to kumua ke nalambi' padukkuanna pinna. Ke nadetai rotosan kayunanna diong tampang parayanna. Ia la nai la umpabendanni inde barung-barung datu. Lantang karampoan boyo' la tanai rokko sipamatua induk la tanai diong sipabanuk karurungan. Ullendui kapurampangan. Baine ranggaina ia dodo pare-pare nangka sitaranak sakke makula'. Iamo uai ombo' ri batu pirri'. Sakke makula'. Iamo uai ombo' ri batu pirri'. Tu mangka napamatanak inde torroan indo' lao dapo' kalua'na rante kalua'. Nasumpun ma'lana-lana. Anna re'de susi to mata tedong ma'kalimbuang ten to matanna karambau. Lidanmo tama te barung-barung datu sakke dipamatana'. Kikua tabe' tingayo boko'na simangka nangkairinna te mai to diposullena gandang. Rintin lako te mai rara' ma'paran-paran lo'bang dua rampi sidi' parempe sangpia kampi. Kori diong timban tingayo makaraengmi. Belanna to'do palite lindo tamare'kan pato mai to talinganta belanna mambela lalan taola randan langi' tapolalan. Nariaki passakkena Puang nataranakki ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta lan te allo te marassan lan te kulla' ma'totemo. Tu diangkaran lan kasanginaan diemun lan kamisaran anna disorong pindan lako timban tingayomi dikua anna masakke ara'mi marudindin penaammi sola to batang dikalemi. Anna sitammu tasik-tasik bidang minangata tama te rante kalua' tu'tun maya-maya tama te tandung kalonaran. Lalangan pakan sang buku kada kende pakan sang pati'kanna bisara. La ussa'bu sanga madatunta la umpokada rara' pa'gantianan bulaanta la umpamanassa katongkonanta umpannisung maya-maya kamadandenanta. Apa kipaorong kada mamase kipakulia bisara mamali' lako tondon to batangta kumua, sidolo undian mani katongkonanta kisa'bu' dao mai te tongkonan kada pakapana dikua sala sa'bu' ia mani dio randan dipudukki sanga rara'ta. Kamu tontong la maluangan ba'teng masindung karangan pa'inaammi la umpasipatu tana'i la umpasidundu katonanni ke denni tang malesona miperrampoanni inde te tongkonan kada. Iamotu kamarintinan katongkonanna Papa Leni Domitina Rante Tayo. Rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Sani. Umpatarruki katongkonanta unnisungki dio lantangna sia Papa'na Sani. Kamarintinan katongkonanna Brigita Lin Ambalinggi dio mai Sangata. Rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Dandung. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Papa'na Dandung. Kamarintinan katongkonanna Papa Indri, lan mai Lamunan Makale, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako anak to mate. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio inan tu napasakkaranmiki' anak to mate. Kamarintinan katongkonanna keluarga besar SD Negeri 166 Pangleon, Inde Pangleon, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako anak to mate. Umpatarruki' katongkonanta dio inan tu napasakkaranmiki' to ma'rapu. Kamarintinan katongkonanna nene'na Sesa, Inde Pangleon Pana, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Dandung, lako Papa Aldi. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Papa'na Aldi. Kamarintinan katongkonanna Bapa Ibon dio mai Malaysia, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Aldi. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Papa'na Aldi. Kamarintinan katongkonanna Papa Veronica dio mai Malaysia, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Dandung. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Papa'na Dandung. Kamarintinan katongkonanna keluarga Ambe' Borong, dio mai Ullin Surakan, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako anak to mate. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantang tu napasakkaranmiki' anak to mate. Kamarintinan katongkonanna keluarga Mama Gabriel ba'tu Linda, dio mai Papua ke'de' padang di Ullin Surakan, rampo tu'tun mempatu lako Papa Aldi, umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Papa'na Aldi. Kamarintinan katongkonanna Ambe' Laso, dio mai Ullin Surakan, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Papa Aldi sola siulu'na. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Ambe'na Aldi. Kamarintinan katongkonanna Ambe' La'lai, dio mai Ratte Baei, Ullin Surakan, rampo tu'tun metanda mali' mempatu lako Ambe' Bunga. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantangna sia Ambe'na Bunga. Kamarintinan katongkonanna Ne' Ibel, dio mai Bori Rante Letok. Kamarintinan katongkonanna Papa Yoel, dio mai Bori Rante Letok. Kamarintinan katongkonanna Ne' Endi, dio mai Bori Rante Letok. Kamarintinan katongkonanna Papa Mullu, dio mai Bori Rante Letok. Mintu'na to salu rara salu buku tiumba padang di Bori, tu'tun mempatu mali' lako Papa Chelsea ba'tu Andi. Umpatarruki' katongkonanta, unnisungki' dio lantang nomoro 10 sae lako 13. Kamarintinan katongkonanna Mama Ibel dio mai Makassar, kamarintinan katongkonanna Mama Rehan dio mai Timika, kamarintinan katongkonanna Papa Naftali dio mai Makassar, kamarintinan katongkonanna Papa Amel dio mai Bori Rante Letok. Mintu'na to salu rara salu buku tu'tun mempatu lako Papa Chelsea ba'tu Andi. Umpatarruki' katongkonanta unnisungki' dio lantang nomoro 10 sae lako 13. Masiang sambu katongkonanta, unnisung maya-maya kamadandenanta kisa'bu' dio mai te tongkonan kada. Kilangan pasumbungan puduk endek paumpuran pa'kada-kada dio mai mintu' to ma'rapu tallang makalima. Dio mai anakna Kombong Gayang te mai bingsuna Tampa Sarapang inde dao Ambe' pessompoan liu kaboro'. Sola inde dao Malolle', anakna Kombong dio Batang di Kalena. Kikua karampoanta tongkon massola nasang katu'tunanta tama te kamadandenan langngan ditimang ma'bulo sanglan parekke disarande ma'ao' tangke lesoan, ditimang kurre sumanga' dirande pole paraya sangadinna inde ka'tuan sunga'. Anna lan te allo tatingayo lako lan te kulla' tarande lu langngan. Tontongki' sitoe lima rekke nenne' sideken lengo-lengo. Untayan passakkena Puang umpeagi kaboro'na To Tumampa rara'ta anta langngan duka matua induk rekke banu karurungan malambe'-lambe' sunga' pa'gantiananna. Dikua dennopa tapoupa' paraya tapoparaya. Anta tontong sikambi' te mai ianan sanda makamban, anta tontong mello rangka' menta'bi taruno, anta angkaran parayanna dandanan sangka', ke denni sanglindo susinna. Susi lan te allo, ilan te kulla' tapemarassan. Kikua umbai sampa' batingki dallo riokimo dao mai te panito bisara. La kikuamo tabe' timban tingayomi, siman kano'korammi, bukai ulangmokomi batu lentekmi, ammi patarru' katongkonan lako tu nanginan tu mangka napasakkarangki' to ma'rapu. Kikua padamo to salama' sitaranak passakkena Puang. Batu lentekna lan mai te lantang tau la'bi'. Kikua tabe' lako babangan kalua'na te rante kalua'. Siman lako salu rara salu buku, patana rampa'komi talinga duammi, kisa'bu' sangarara'mi. Tu la umpatengka katongkonammi tama te ulu ba'ba dipamasangka'. Elli Lalun Tangdan dio mai Jakarta, Elli Lalun Tangdan dio mai Jakarta, kamarintinan katongkonanna Papa Ayu inde Pangleon, kamarintinan katongkonanna keluarga almarhum Tiku inde Pangleon, kamarintinan katongkonanna Nene' Unu inde Pangleon, kamarintinan katongkonanna Indo' Taruk inde Pangleon, kamarintinan katongkonanna anak Indo' Parama inde Pangleon, keluarga almarhum Tanga Indo' Dudung. Kamarintinan katongkonanna keluarga Keluarga almarhum Ambe' Tandirapa. Iamoto tu salu rara salu buku tu la umpatengka katongkonanna tama te rante kalua'. Riki, dio mai Papua. Rupalepa iatu tangkean suru'mi diona ma'rupa bai, la sitammukomi sambe'na Aldi, mimane umpapatui patunna. Enna dipapandanni bassi mata na mitunu, la mibaa tama pangampa', anna te mai mintu' disanga kumua.